Sisimiuni inunngorpunga, kisianni Kangaamiuni meeraavunga. Peroriartorfigaara aanaga. Aananni tassa perorpunga. Kangaamiuni meeraavunga inuusuttuaraallungalu. Ilinniartunngornissama tungaanut. Aanaga kisimiittuuvoq taamaakkami arnaannarnillu paneqarluni ilinniartilluarsimavaanga perorsarluarlunga. Uteriitsuuvunga anguniagara anguniartillugu aatsaat angugaangakku unittarpunga. Taamatut perorsagaavunga. Meeraaninni atorfilinni kiffaasarnikuuvunga eqqiaasutut angerlarsimaffianni. Inuusuttunnguama 95-imi ilinniarlunga aallartippunga Hotel W. Falkimi igaffimmi. 1997-imi decembarimi Inuilimi naammassigama Kangaamiuni utoqqaat illuanni igaffimmi ikiortitut atorfeqarpunga. Tassa neernerma kingorna tassa namminersortutut Kangaamiuni aallartippunga 2000-imi. Café Kangaamiut neriniartarfeeraq igaanik fast foodinillu tuniniaasartoq. Ilanngullugu taamanikkut takornariaqarneq aamma aallartippoq. Taava timmisartuaqqamik takornariartartut sisorariat nunarsuarmioqatigut. Tikittalertussanngormata outfitteritut ilinniarpunga Qaqortumi. Taamaalillungalu takornariaqarneq ukioq manna ukiut 15-issaat tassa ingerlatissavara. Una 2003-mi Namminersornerullutik Oqartussaninngaanniit meeqqamik angutaalu nersornaasigaagatta nunaqarfimmi takornariaqarnermi siuarsaasutut normu to-nngoratta tassa diplommerput. Meeraaninni ikiuukkumatuujuvunga, perorsarneqarpunga inoqatinnut akinerluttassanngitsunga. Taavalu inuit ikiugassat ikiortassagikka. Taamaattumik meeraaninniillu qiimallungalu nippaarissuullunga meeraavunga ikiuisarlunga. Taamanikkut aamma meeraaninni arfinilinninngaanniit ukioqalerama spejderitut ilannguppunga. 1993 tungaanut spejderiniippunga. Aallaarsimaartarpugut, kursuseriartarpunga. 93-imi Kangerlussuarmi tammaarsimaarpugut. Aqutsisut kursuserpunga. Taava Kangaamiuni sivikitsunnguamik spejderini ingerlatseqataaleraluarpunga. Tassa taanna 1981-imi Kangaamiuni atualerama assera aana. 1995-imi marsimi TV-liiliivillunga Ilulissani nuunnikuuvunga Hotel Maniitsuminngaanniit. Taamanikkut Svend Jungip Hotel Maniitsup tunigamiuk. Taava Hotel W. Falki pigalugu. Taava taamaalillunga Ilulissani ilinniarnera ingerlatilerpara. 1995-imik 97-imut Hotel W. Falkimi ilinniartuuvunga. Taamanikkut ittorivara Immanuel Petersen suli peqqippoq. Pikkorissorujussuuvoq taamanikkut taassuma ilinniartitsilluarneratigut tassa uanga nerisassanik soqutiginninnera kalaaliminernik akuerisinnaaneq tassannga aallaaveqarpoq. Ilinniarnera naammassimmat Kangaamiunut uterpunga. 1997-imi decembarimi. Taamanikkut aamma naartugama januaarimi meerartaartussaallunga. Tassa ilinniarnera naammassigakku uneriarlunga aasakkut aggustip 7-ni utoqqaat illuanni nutaami taamanikkut. Igaffimmi ikiortitut atorfinippunga. Ukioq 2000 tikillugu tassani igaffimmi ikiortaavunga. Tassanngaanniit nammineerusussuseqarnera tunngavigalugu namminersortutut aallartillunga. Tassani Kangaamiuni namminersortunngorpunga Café Kangaamiut. Tassani nerisassat sallaalliutigisarpagut, fast foodit, igaat. Taava saniatigullu imeruersaatit unnukkut. Tassunga ilanngullugu ukioq taanna 2000-imi takornariaqarneq aamma aallartippoq. Misileeqqaarneq iluatsillugu tassani aamma misiliivunga. Café Kangaamiut ukiut arfineq-pingasut ingerlappara. 2008-mi aggustimi matuara. Kisianni takornariaqarneq suli ukioq manna ukiut tamaasa pisartoq ingerlataralugu. 2008-mi maanga nuuppugut meeqqakkalu. Maanga nuukkatta kommunalbestyrelsimi sinniisutut ilaavunga. 2009-minngaanniit 2013-imut kommunalbestyrelsimi sinniisutut IA tunuliaqutaralugu ingerlavunga. Taava tassani maani aamma suliffiga eqqarsaatigalugu qinigaaffik tullermi piumanikuunngilanga, suliffik una Katak ApS ingerlakkakku piginneqateqarlunga. Uwe Rosing Olsenilu tassa piginneqatigiilluta ingerlapparput, taanna annerusumik ineriartortikkusullugu politikki qimakkallarnikuuara. Katak ApS-imi suliarisarpagut atisat, rensigassat, inuit avataaniit tunniussuisut, siilikit, katissutit. Taava ulluinnarni aalajangersimasumi aamma tigummiaqarpugut napparsimavimmi uninngasut atisaat, oqorutaat, sulisut sullisaat suliarisarpagut. Taavalu utoqqaat illuat aamma tigummivarput. Utoqqaat atisaat, utoqqaat illuanni oqorutit, allarutit, sorpassuit tigummivagut. Namminersortut suliffeqarfiit aamma illoqarfimminngaanniit pajuttarput. Uku suliagut annertugamik utoqqaat illuat inuppassuarnit inoqarpoq. Taavalu napparsimavimmi aamma suliagut annertullutik. Taava soorunami ullormut suliassagut naammassiniarsarisarpagut avataaniillu takkussuuttut. Tamaviisa piffissaq eqqorlugu sivikinnerpaarlu atorlugit inuttaanut tunniunneqarnissaa taanna pisarparput. Kusanartumillu tunniussinissarput. Sorpassuit taakani suliarineqartarput qipiit, kanatakuusiakkit, renserlugit. Tupit, asimi atortakkat tamakku paasimagaangata tassa uagutsinnut kaattarpaat. Rullemadrasit, assigiinngitsorpassuit suliarisinnaasarpagut. Taava mortinik saniatigut aamma suliffeqarfinnut soorlu Brugseneeqqamut, Grønlandsbankikkut, natersuaraa logokullit suliarisarpagut aalajangersimasumik. Tuniniaasarpugut mortinik, logokulinnik piniarfigineqaraangatta. Taava logoqanngitsunik aamma massakkut sillimmateqarpugut mortit natersuaaqqat. Taava saniatigut mittarfimmi aamma soorlu natersuit mortit aamma taakkua suliarisarpagut. Errorsisarfik renserivik matunerata kingorna timmisartoq apeqqutaalluni kingulleq qassinut aallarnersoq mittarfik aamma isumagisarparput eqqiarnissaa. Taavalu suliassagut amerlavallaalersimagaangata unnuisarfiuteqaratta, init arfineq-marluk. Sulisunik ilasariaqartarpugut, ilaatigut ulapiinnaavilluta ulloq naasarparput angummatsinnata asoorsinnaaneq. Sapinngisamik ajunnginnerpaamik tunniusserusuttarpugut. Sulisut katilluta tamakkiisumik sulisut oqarluaannarutta 8 tiimit 10 tiimillu iluanni sulisut marluuvugut. Taava pingajorput ilaanni sisamaqarsinnaasarpugut, taava pingajorput 6 tiimertarpoq ikiortitut. Taava amerlavallaaleraangata suliassat ataatsimik ilasarpugut. Taamaalilluta suliassanut angummassinnaaniarluta. Uanga suliarisarpakka Katami ningiuuvunga aqutsisuullunga. Allaffissorneq, sulisut aqunneri, suliassanik aallerneq, biilerneq, unnuisussat, suna tamaaviat isumagisarpara Katami. Ulapaaginnaq inuusarpunga ilaanni qasunalaarsinnaasarpoq ulapippallaaleraangama suna tamaat uanga kisima tigummigakku. Unnuisarfiutigut atorluarneqartarput, vakantitut atorneqarsinnaagamik, taavalu Danmarkimiit tikittut imaluunniit Arctic Circle Race-eriat Kalaallit Nunaannilu sulisut suliartortut atorluartartorujussuuaat. Sinerissaminngaanniit aggerniartut suliffeqarfiit annermik atugarivaat. Tikinnissaanut suna tamaat eqqiartarparput piareerlugu. Apeqqutaasarami qanoq sivisutigisumik atorneqassanersut. Assersuut vakantiusimappat anippata vakantitut atorneqareersimappat suna tamarmi eqqiaqqissaarneqartussaagami suna tamaaviat ullormut. Aqagumut tikittussaqareersimappat tassa aamma ulloq naavillugu unnuisarfimmi ulapittoqarsinnaavoq ini ataatsimi anginerit. Angissutsit assigiinngitsuugamik taakani inaataatitsinni. Tassa ataataga ukiut 25 qinerlugu ukioq manna marsip 26-ni 40-liinissannut atatillugu ataatatut nammineerluni tunniukkiartorami. Tunniutaa ullut tallimat najorpara. Suliffimma Katak ApS saniatigut ingerlatarivara aamma takornariaqarneq. Taanna Kangaamiuni ukiut tamarluinnaasa ingerlasarpoq. 2000-imi taanna aallartippoq. Taamanikkut aallarteqqaarama meeqqama angutaat peqatigivara tassani. Taava massakkut meeqqagut aamma peroramik. Meeqqatta ikiortarpaanga Sisimiuninngaanniit Kangaamiunut suliartoraangama. Ukua takornarissanut atortarpakka. Ulloq kingulleq aallartussanngoraangata tunniuttarpakka misigisimasatik Kangaamiuni oqaluttuarilaassagaat. Taamaalilluni amerlasoorujussuarnik ilai makkualuunniit paasisinnaanngilakka qanoq isumaqarnersut. Ukiut 15-inngorsavagut ukioq manna taamatut nunaqarfipput nunarsuarmioqatitsinnut nittarsaallugu. Ukiut 15-inngussavakka. Nuannarisorujussuuara uku sullitakka aningaasaatilissuit, ulluinnarni kisimiillutilluunniit ilai pisuttuarnikuunngisaannartut. Krævit tamakkorpassuarnut allaat sullittarpakka kunngissat isertortumik. Tassami Kalaallit Nunaanni uagut iluamik ilisarisimanngisagut kisianni nunarsuarmioqatitta kikkuunerit nalunngisaat sullitarisarpagut. Nuannarisorujussuuara Kangaamiuniittarnertik. Aamma ilai uteqqittarput Kangaamiunut. Taava Kangaamiuniinneranni uanga nerisaqartitsineq isumagisarpara. Aaqqissuussinerlu. Ineqarnissaat. Nunaqqatitta Kangaamiormiut ikiorluartarpaannga illuutitik atukkiuttaramikkit. Taava taamaalillunga ukiut tamaasa takornariaqarneq qulakkeertarpara tikittussaqaleraangat nunaqqatikka attartortitsisartut aperisarpakka. Ullaakkorsiortarput uanni. Ullaakkorsioreeraangata immaqa ullaap tungaani quleeqqaani aallakaasarput timmisartuaqqamik. Taava apeqqutaalluni sila qanoq innera, qaamanera, silagissiorsimatillutik aatsaat unnukkut arfineq-pingasut eqqaani, arfineq-marlulluunniit eqqaani takkuttarput. Taassuma iluanni maajip parkissaani sanareertarpunga ullaakkut aallaleraangamik nassatassaanik. Taava assersuutigalugu unnukkut arfineq-pingasut eqqaani tikikkunik uffariaqqaartussaapput, uffariareeraangamik tassa uanga angerlarsimaffinnut neriartortarput. Nerisittarpakka kalaaliminiinnarnik, siuleraq, kissartut, kinguleraq, taavalu kaffit, kaagit. Una 1830-kkut missaaninngaanneersuuvoq. Aana ima iliinnaasimasoq qullia. Taanna kinguaarinni Petruussinnikkunni ingerlasuuvoq. Tassa massakkut uanga ukiut kingulliit taanna tiguara. Ukiorparujorujorujussuit piuvoq. Meeraallunga angaakkunni illuannut iseraangama paavani ikumasoq eqqaamallatsiartarpara. Aatsaalli tigugakku aatsaat iluamik oqaluttuassartaa aallaavigalugu paasivara kinguaariinnut ingerlasuusoq. Tassa ullaakkut qulit eqqaani aqqarngulluunniit eqqaanut qaqqanut portunerpaanut innaannarnut sisorariartarput. Kangaamiut eqqaani sisorartarput. Tassa portunerit qaqqaatortarpaat ulorianartut ekstremiugami taanna, uagutsinni ulorianartorujussuugaluarpoq kisianni taakkua takornariarisartakkatta nuannarisarivaat taamatut sisorartarneq. Una ukioq manna takornariassagut K2-mi sisorartartut sisorariassapput apriilip 28-ininngaanniit taakku aallartissavakka. Inuit aqqaniliussapput. Suleqateqarama guidinik. Taamaalillunga taakku nammineq pissarsiaruttarpaannga namminnerlu. Taava taamaalillutik pissarsigaangamik nalunaarfigisarpaannga immaqa novembarimi, decembarimiluunniit, Regina ima amerlatigisunik takornariassavarpugut ukioq manna. Isumagisinnaavisigut? Tassa taava uanga piareersarlunga aallartittarpunga. Aqqusaarnikuuagut timmisartut aamma marloriarlunga nakkarpoq. Ukiut 15-it iluanni sullissininni misiginikuuara. Taavalu qutuujartut, ribeniiartut, niuiartut misiginikuuakka. Soorunami sullissisuulluni pissanganartorujussuusarpoq taamaattut nalaataqarluni. Taava ukiut kingulliit assersuutigalugu ullunut arfineq-marlunut inuit 16-ikkaaramik. Taava inupparpassuit tassani sullikkakkit. Qaqutigoorujussuaq arnartaqartarpoq taamatut portusuunik sisorartartut. Arnartaa ataaseq, arnaq pingasuugami arnartaa ataaseq kisimi ajoqusinngilaq. Seeqqui arnat marluk nikikkamik taava angerlaatitiinnartariaqarlutik. Sukkanerpaaq atorlugu angerlaanneqartarput. Kangaamiuni inuuneq, ilaqutariinni inuuneq, nunaqqatigiitsinnillu tikilluaqqusaasutut misigisaramik, nuannarisartorujussuugaat Kangaamiuniittarnertik. Aamma nunarsuaq imaq kisiartaagatta nunarsuarmioqatitsinni, qaqqarsuarminngaanniit ammut immap tungaanut sisoorfeqaratta allanik nunarsuarmi ukunani Norgekkunni allanilu taamaattuunnginnamik. Taamaalillutik misigisartagaat angisoorujorujussuuvoq. Aamma assinik kusanartorujussuit takusarpagut, uagut takunikuunngisagut. Ataasiarlunga ilaagaluarpunga timmisartuaqqamut uanga naamik sapingajaavikkakku. Nangiarnarnermi qaarpiaanut qaqqa pisaramik taava tassanngaanniit sisorarlutik aallartittarput. Taava timmisartuaraq ammukaruni naqqani utaqqissaaq. Naammassippata ikeriarlugit taava aamma allamut qaqqamut portunermut aamma ingerlaqqittarlutik. Timmisartuaqqanut misilittagaqarpiarani Ilaalluni taama portutigisumut ajorami. Uanga misileqqikkumanngilara ataasiarlunga ilaagama tassa. Silaga tammangajaavittarakku. Nangiarnarnermi. Tassa Kalaallit Nunaanni kisiartaavunga taamatut kalaallini. Taamatut sisorariartitsisartoq ingammik eqqarsaatigisagut nunaqarfinni. Uummannap eqqaani Tunumilu misilinnikuugaluarpaat iluamik iluatsitsivissarnikuunngillat. Kisianni ukua Maniitsumi Hotel Maniitsoq Apussuarniittarput taavalu Maniitsup eqqaani. Taava kisiartaavunga nunaqarfinni taamatut ingerlatsisoq. Inuusutsigalutit taamanna aallutarpassuaqarputit, soormitaava tamakkuninnga soqutigisaqartutit? Meeraaninninnga aallaaveqarsorisarpara aanama perorsaaneraninngaanniit tunngaveqarsorisarpara taamaattuunera. Ikiuisussatut, inooqatinnullu ajunngitsumik pissuseqarnissannut, inussiarnissumillu pissuseqarnissannut perorsarnikuugaminga. Taamaattumik takornariaraleramali akisussaaffik annertoorujussuaq, piumasaqaatit annertuut, pigaluartut naammasserusussuartarpakka tassani uteriitsuuninninngaanniit aamma tassa taanna aallaaveqarpoq. Taavalu inuit nutaat nalulluinnakkat. Ilaanni imaariataarsinnaasarami svenskit, norskit, tuluit, uangalu kalaallisut oqalullunga. Soorunami qallunaatullu piluutit assersuutigalugu. Kisianni svenskiunerusarput piluutigut. Taava angerlarsimaffinni oqaatsinut tallimanut malinnaanialertarpunga. Tassa aamma taanna uannut nuannersortarigamiuk oqaatsinik ilinniaatigalunga. Inuit nutaat sullillugit. Taamaalillunga nuannarisorujussuuara taamatut sullitaqarnera. Aamma oqarsinnaavunga immaqa taamatut ingerlattaqarsimanera peqqutaalluni meeqqakka massakkut perortut, tuluttut qallunaatullu pikkorissorujussuupput. Meeraanerminninngaanniit tusaagamikku tuluttut oqaatsit. Angajulleq Hotel Arcticimi ilinniartilluni naammassinikuuvoq, hotel turisme assistentitut. Taava paniga Danmarkimiittoq eqqumiitsuliortutut atuarpoq. Taava massakkut meeqqakka pingasut Sisimiunniortigivakka. Arnannguaq Kiorluna aallartikkaluarpoq. Kisianni atuarnini unitsikkallarami. Ernera folkeskolemi ukioq manna naammassissaaq, nukarleq aatsaat fjerde klassinngussaaq aasaq. Qanoq. Uanga inuuninnut taavalu meeqqama siunissaanut pingaarutilerujussuugami taakkua tuluit oqaasii. Taamaattumik nuannarisorujussuuara pissarsissutigisarakkit aamma uanga nammineerlunga. Taamatut suliaqarnera meeqqamalu. Ullumikkut inuunitsinni annertoorujussuarmik oqaatsinut sunniuteqartorujussuupput suliarisarsimasakka taakkua. Tassa amerlasoorpassuit paasiniaaffigisarpaannga qanoq iliornersunga, siunnersortittarput. Kisiannili immaqa tuniniaaneq, tuniniaasussarsiorsinnaaneq. Taanna amigaataasarsimassaaq uattut aallartittoqarniaruni. Uanga iluatsitserujussuaannarnikuugama taamanikkut misiliilernerini iluatsitsillunga tassani peqataaninni taamaalillunga ullumimut allaat ingerlappara.